Oke. Alright, kita teruskan. Semasa PSMP ini bagus juga kalau kamu PSMP 1 bagus juga kalau kamu dapat menyediakan abstrak secara keseluruhan, sebab abstrak boleh disediakan walaupun dia cuma proposal. Okey? Jadi, manakala istilah senarai singkatan istilah itu kalau kamu punya penulisan itu ada simbol-simbol ataupun ringkasan-ringkasan alfabet yang wujud, kamu masukkan. Okey? Dan kita ikutlah format yang memang dalam gaya UMS lah. So, sebab kenapa Madam highlightkan ini, kebanyakan PSMP 1 ni pelajar tidak highlight bahagian 1 Roman sehingga 7 ni. Mereka hantar terus bab 1. Jadi nampak macam tidak akademik sikitlah. Okey? Tajuk macam sekarang ni, kamu akan buat proposal kamu dalam 2-3 muka surat untuk cadangan apa kamu mau buat. So, hantarlah secepatnya untuk Madam approve-kan kalau boleh teruskan atau tidak boleh teruskan, kamu dapat decide. Okey? Maka sebab tajuk itu boleh berubah-ubah berdasarkan ni. Tapi yang penting sekarang kamu ada ketetapan yang kamu mau buat dan kamu sediakan proposal ringkas supaya Madam dapat tahu macam mana kamu mau buat perjalanan PSMP kamu. Okey, dan seterusnya kita akan pergi kepada bab 1, bab 2, bab 3 dan seterusnya. Apa lampiran yang terdapatlah senarai rujukan. Lampiran ini senarai rujukan, kalau boleh biarlah lebih daripada 10. Dapat 15, 20 lagi baik. Tapi kalau boleh, setiap rujukan itu ada dia punya citation yang kamu ambil. Dan dalam proposal inilah sebenarnya banyak rujukan yang akan kita gunakan, sama ada dalam bab 1 ataupun bab 2. Dan sedikit bab 3. Sebab bab 3 itu kita akan bercerita ataupun berkongsi berkaitan dengan apakah reka bentuk. Jadi kita mau bercerita reka bentuk kualitatif, kuantitatif menurut siapa. Jadi adalah dia punya rujukan sana. Okey, kita pergi satu-satu. Kita pergi bab 1. Oh, sebelum lagi tu, at least kamu punya muka surat adalah keseluruhannya untuk konten saja sampai 35 hingga 40 muka surat. Okey, 35 hingga 40 muka surat. Kalau lebih tidak apa, jangan kurang. Dan kamu ikut standard gaya penulisan UMS, apa font dia, macam mana margin dia dan spacing dia macam mana. Supaya standard untuk semua. Dan kita memang ikut gaya penulisan UMS. Dan PSMP iaitu 1 dan 2 secara keseluruhan dia adalah lebih kurang, kalau jumlah palata perkataan, kalau master student dalam 20,000 patah perkataan, jadi kamu ni dalam 15,000, 16,000 patah perkataan untuk kedua-duanya. Okey, jadi kalau PSMP 1 bermakna dalam 70% atau 60% jumlah daripada 16,000 itulah. Okey, kenapa Madam tekankan ini? Sebab ada juga pelajar yang PSMP 1 dia yang penuh, ada yang buat sampai 75, itu okey. 40 okey. Tetapi ada pula yang sampai
23 atau 20 muka surat. Jadi Madam tidak tahu apa yang dia tulis. Oke, ini standard waktu di psikologi dulu. Kalau macam pendidikan, dia belum ada output seperti ini. Tetapi kalau di psikologi sudah ada. So waktu dulu kan kita gabung dan Madam pun di psikologi dulu. So Madam bring forward sebab ini adalah merentas kalau tesis ini merentas semua program. Dia lebih kurang sama aja standarnya. Oke, itu adalah isi kandungan. Kita pergi kepada bab 1. Kamu boleh nampak bab 1 kah? Boleh nampak bab 1? Boleh, Madam. Boleh, Madam. Oke. Sebab Madam guna satu PDF saja. So Madam selang-seli. Oke, kita akan pergi, Madam akan pergi kepada satu-satu. Kamu sudah, tadi kita waktu diisi kandungan ni, muka depan kamu sudah ada ini. Sudah ada, tidak mau kacau lah. Tajuk kajian ini yang muka depan ni. So, ada juga pelajar yang terlupa. Muka depan tidak ada tajuk, nama dia macam biasalah, nama dia UMS, nama dia, lepas tu dia punya metrik. Terus dia pergi bab 1. Sehingga dia lupa dia punya tajuk. Terpaksalah Madam approach, beritahu. So itu adalah kesilapan minimah lah sebenarnya. Okey, lepas tu kalau bab 1 kita Madam pergi secara ringkas kepada bab dan juga sub-sub topik di dalam bab tersebut. Sebagai satu contoh, pengenalan bab 1 ialah pengenalan. Jadi starting dia latar belakang kajian. Apa yang kita mau tulis di dalam latar belakang kajian? Yaitu kamu memberi gambaran umum tentang topik kajian. Gambaran secara umum. Okey, global. Jadi kamu juga menjelaskan konteks. Konteks ini adalah lokasi. Sama ada kamu bercerita tentang area yang bakal kamu jalankan. Dan area contohnya luar bandar kah, sekolah rendah, sekolah menengah, prasekolah kah. Kalau prasekolah, swasta atau kerajaan, whichever yang kamu ambil. So kamu menjelaskan konteks tersebut berkaitan dengan topik kamu. Konteks atau situasi semasa berkaitan dengan isu yang kamu kaji. Dan kamu sentuh sedikit tentang teori dasar atau amalan yang sedia ada. Mungkin ada blueprint menggariskan seperti begini-begini. Kamu sentuh itu. Teori dasar atau amalan yang sedia ada. Lepas tu mungkin towards the end untuk latar belakang kajian kamu menunjukkan kepentingan isu untuk dikaji. Contohnya masalah sosial, pendidikan, ekonomi dan sebagainya. Okey, itu secara general untuk kajian. Latar belakang kajian. Lepas tu kita pergi kepada 1.2 permasalahan penyataan masalah. Di sini kamu menjadi lebih spesifik. Apa masalah utama yang ingin kamu tangani? Jadi kita nampak tadi secara global, sekarang dia semakin kecil. Lepas tu kamu nyatakan apa masalah itu. Lepas tu kenapa isu itu penting untuk kamu kaji. Apa kesan jika masalah tidak diselesaikan dan menunjukkan jurang ilmu atau kekurangan dalam kajian lepas. Jadi bermakna di sinilah kamu mau tunjukkan jurang. Di sinilah juga yang Madam mau kamu buktikan daripada beberapa jurnal yang bakal kamu sediakan nanti pada step yang seterusnya untuk kamu mencari gap. Gap mungkin lebih daripada satu, tetapi jelas untuk kamu pilih inilah yang perlu saya buat. Jurang atau gap. Biasanya kita sebut gap lah. Kalau dalam bahasa Inggris gap. Apa yang
Kalau ada 10, contohnya 10 jurnal yang kamu pilih. Apa yang di dalam jurnal ini yang kamu rasa belum dijalankan dan sesuai untuk kamu jalankan? Berdasarkan apa? Jadi kamu boleh nyatakan. Dan biasanya jurang atau gap ini terwujud daripada literature review. Jadi mungkin literature review, contohnya 10 lah kamu pilih contoh. Semua tentang luar bandar atau semua tentang bandar. Jadi peluang kamu adalah sama ada bandar atau luar bandar. Kalau dua-dua ada bandar atau luar bandar, mungkin pinggir bandar tiada. Sebab lokasi juga termasuk pinggir bandar. Iya, begitu. Dan kebanyakan lagi mungkin itu satu gap sudah wujud, yaitu lokasi. Gap lagi mungkin kamu baca semua jurnal, kamu cari jurnal, banyak jurnal daripada Western. Jadi kurang data kamu dapat daripada dalam negara. Kebanyakan semua luar negara. Di Indonesia pun kamu dapat banyak, tetapi dia pun luar negara. Jadi salah satu juga gap yang terdapat adalah daripada segi dalam atau luar negara. Oke, dalam atau luar negara. Itu dua sudah kita nampakkan contoh gap. Dan contoh gap yang seterusnya mungkin adalah berkaitan dengan kalau kamu mau ambil teknologi, contoh teknologi, tapi kamu mau khusus kepada subjek apa. Jadi kebanyakan subjek yang kamu jumpa dalam negara pada certain subjek saja. Jadi kamu pilih apa subjek yang lebih yang sesuai untuk PIKK ini. Oh, dalam PIKK yang kurang ini adalah tentang social study. Nah, jadi kamu masukkan 3 sudah social study. 3 sudah gap dia. Gap juga boleh kalau dari segi sekolah barangkali. Sama ada swasta ataupun kerajaan. Boleh nampak. So ini penyataan masalah ini akan lebih spesifik. Dia menjadi lebih spesifik dan daripada sini saja kalau madam baca perenggan yang terakhir, madam sudah tahu apa yang bakal kamu buat. Sebab bila kamu sudah nyatakan lebih spesifik 3 perkara di atas yang menunjukkan jurang atau kekurangan dalam kajian ini secara keseluruhan, kamu mau jelaskan apa tujuan kamu, kajian kamu. Jadi dia lebih detail lagi, kita akan createkan objektif daripada jurang yang kita jumpa di sini. Jadi apa objektif kajian? Objektif kajian mungkin secara 2, umum dan khusus. Jadi umum itu mungkin secara deskriptif. Khusus mungkin kamu akan gunakanlah sama ada kaedah inferensi, statistik, ataupun kalau kamu mau buat kualitatif, kamu akan analisa secara SEM ataupun kalau dalam PSMP 1 ini akan lebih mudah, kamu boleh pilih 1 saja atau 2 saja. Untuk contohnya inferensi, kamu mencari perbezaan. Jadi kalau mencari perbezaan tuh apa dia punya ujian yang perlu kamu guna? Ujian T. Oh, saya mau cari persamaan. Jadi kalau persamaan apa ujian yang perlu kita buat? Korelasi. Jadi bermakna di sini objektif ini juga sudah dapat memperlihatkan bagaimana kamu mau buat kajian analisis data nanti. Oke, analisis data. Sebab kalau madam nampak daripada objektif ini, madam sudah tahu kamu kualitatif atau kuantitatif. Oke, selepas itu 1.4 kamu pergi soalan kajian. Jadi kalau kamu tengok di sini, 1.3, 1.4 ini dia saling support, menjawab antara satu sama lain. Soalan kajian dia menyoal, objektif kajian dia menjawab soalan tadi. Jadi persoalan kajian, persoalan utama yang akan Anda kaji. Jadi at least 3
3 objektif, 3 persoalan kajian. Mungkin 1 yang umum, 3 yang khusus. Atau 1 umum, 2 yang khusus. Itu bagi memudahkan kamu set more pembacaan tentang analisis-analisis yang bakal kamu lakukan. Dan selepas itu hipotesis. Hipotesis wujud jika sekiranya kamu kuantitatif, bercorak kuantitatif. Kalau kualitatif dia tidak ada hipotesis. Sebab hipotesis ini adalah jangkaan result. Jangkaan result. Selepas itu 1.5 kepentingan kajian, sumbangan kajian kepada akademik, amalan, polisi yang disumbangkan oleh kamu punya kajian. Okey, jadi medium detailkan seperti ini supaya kamu dapat perincikan, tidak secara general saja kamu bagi kepentingan kajian, tetapi kamu dapat perincikan daripada sudut pandang didaktif. Yang besar dulu didaktif menjadi induktif. Induktif itu lebih detail. Okey? Ataupun daripada induktif kepada didaktif. Alright. 1.6, apakah skop ataupun batasan kajian? Jadi dari segi skop, fokus kajian kamu tentang apa? Siapa, apa, bila, dan di mana? Ini kamu kena nyatakan. Supaya dia tidak terlalu jadi teka-teki. Jadi batasan itu adalah had yang mungkin mempengaruhi kajian. Contohnya, lokasi kamu di mana, kalau di luar bandar mana saja, mungkin di daerah Kudat, ataupun pedalaman, ataupun kawasan pesisir bandar di Kota Kinabalu. Kalau pesisir bandar ni macam Inanam, Menggatal, SK, Malawa, itu semua adalah pinggir bandar. Okey, pinggir bandar. Kita berada di bandar besar tetapi di tepi pagar, macam kita memagari lah. Selepas kita ni baru luar bandar. Jadi biasanya pinggir bandar ini banyak data yang boleh dicari. Okey, selepas itu 1.7 adalah definisi istilah. So mesti ada ini definisi istilah. Supaya kita tahu apa skop kajian kamu. Contohnya, apa istilah-istilah yang kamu gunakan di dalam kamu punya research tersebut. Contohnya, definisi operasi. Definisi operasi ini adalah yang boleh diukur. Masuk spesifik dalam konteks kajian kamu. Kalau konseptual itu secara umum. Kalau kamu bercerita tentang sosial emosi itu secara general. Yang terbahagi kepada 5 sosial emosi, iaitu self regulation, decision making, social competence, apa lagi satu? Empathy, 4 contohnya. Jadi kalau definisi operasi itu adalah, kalau dalam sosial emosi ada 4 pecahan, contoh, maka kamu mau ambil keempat pecahan itu sebab dia adalah satu istilah sosial emosi, 4 pecahan itu menurut Castle ya, menurut Castle, 4 pecahan. Jadi definisi operasi itu adalah pecahan bagi keempat tadi. Jadi setiap satu, contohnya self-regulation. Macam mana kamu mau kutip data untuk self-regulation? Apa yang kamu mau kaji berkaitan dengan self-regulation? Decision making. Apa yang kamu mau kutip, apa kamu mau analisis? Social competency, empathy. Jadi definisi operasi ini something yang kamu boleh ukur. Di sinilah kita akan nampak kamu akan gunakan ujian T untuk perbezaan, ujian korelasi untuk persamaan, untuk hubungan. Biasanya 2 itulah yang
pelajar-pelajar undergrad buat. Tapi kalau kamu sudah advance, yang kamu mau buat sudah regresi, ANOVA, itu sudah advance. Tapi tiada masalah kalau kamu mau guna, kalau memang kamu tahu statistik. Tetapi jangan risau, walaupun kita tidak tahu statistik, kita boleh belajar along the way semasa kita buat ini. Sebab biasanya something yang kita tidak gunakan dia tidak berfaedah kan. Jadi bila kita gunakan kita akan mencari dan dia menjadi berfaedah untuk kita. Oke, so kita sudah habis untuk bab 1. Jadi kita tengok di sini bab 1 saja. Daripada sini latar belakang, penyataan masalah, kajian objektif kajian 1.3 itu ada umum dan khusus, ini semua. Jadi di sini saja lebih kurang 9 muka surat. Lebih kurang 9 muka surat, begitu. Oke, so setakat ini ada soalan untuk bab 1? Bagi Madam Emoji kalau paham. Alright. Okay. Kita teruskan. Madam tahu kamu sudah cari ini semua, sebab inilah basic. Ini lebih kepada self-study pelajar. Alright, tapi anggaplah ini sebagai ulang tayang dan kita mau standardkan bagi kumpulan kita lah. Okay, semua sudah masuk ke di sini nih? Ada yang belum masuk? Kenapa belum masuk lagi yang lain nih? Coba yang harian itu kamu pergi klik dulu yang lain tuh. Sebab apa yang kita buat hari ini akan masuk dalam buku log kamu. Kita punya pertemuan pertama, perbincangan tentang apa. Jadi kalau yang tidak hadir, perbincangan tentang apa yang diorang mau masukkan. At least ada 5 kali kita punya penyeliaan. So ini yang pertama. Okay? Jadi yang harian orang pergi klik yang belum masuk. Alright, so bab 1 sudah, kita pergi kepada bab 2. Bab 2. So ini adalah bab 2. Kita pergi lagi satu-satu. So bab 2 ini pula kita akan banyak berbincang tentang contohnya di dalam pengenalan sini menjelaskan tujuan sorotan literature. Tidak salah bagi kamu merujuk rujukan-rujukan tesis, disertasi yang ada di perpustakaan, tetapi jangan copy bulat-bulat. Yang kita mau tengok adalah bagaimana diorang mengolahkan bahasa pada setiap awal diorang punya penyataan. Sebab kita tidak mau apa yang sudah ada itu kita mau copy bulat-bulat, padahal diorang sudah masuk di dalam sistem, jadi kita akan plagiat. Ataupun nanti bila di turn it in, dia punya marka menjadi lebih tinggi, mungkin mencacah 70%. Oke, jadi kita punya target itu di bawah 30%, tapi kalau boleh di bawah 10 sangat cantik. Oke, untuk turn it in. Jadi kamu pada akhir nanti turn it in juga, keputusan turn in juga perlu diberikan pada madam lah. Oke, jadi sorotan literature bab 2, pengenalan, menjelaskan tujuan dia, macam tadi madam mengatakan, memberi gambaran tentang tema atau isu yang dibincangkan dan menunjukkan bagaimana bab ini menyokong objektif kajian. Jadi mungkin kamu punya objektif kajian tadi ada 4. Yang 1 general, 3 yang spesifik. Jadi kamu carilah lebih kurang, kamu buatlah lebih kurang 4 subtopik berkaitan dengan setiap objektif tadi itu.
Satu subtopik itu mungkin kamu, kalau sosio emosi mungkin kamu mau bercerita tentang self regulation. Jadi dia punya subtopik self regulation itu akan ada, tetapi beberapa literature, beberapa peranggan untuk subtopik bahagian self regulation. Sebagai contohlah, kerana apa kita mau menimbulkan objektif kajian kita. Jadi setiap satu itu saling sokong ataupun diperjelaskan dengan jelas. Selepas itu, ini secara general dulu ya yang pengenalan. Selepas itu kamu pilih teori dan model yang berkaitan. Jadi senaraikan teori atau model yang menjadi asas kajian, huraikan prinsip utama bagi setiap teori atau model, kaitkan teori model itu dengan pemboleh ubah kajian. Kamu punya variable itu sama ada dependent ataupun independent, kamu masukkan di sini, kaitkan. Bermakna kamu bukan sekedar membincangkan teori itu secara sendiri, tetapi kamu kaitkan dengan apa yang kamu buat. Jadi sebelum kamu tanya Madam jawab dulu lah, berapa teori atau model yang boleh saya masukkan? Tidak perlu banyak-banyak. Paling sedikit pun mungkin 3. 2 teori, 1 model. Ataupun 3 teori. 3 teori tidak model. Okay. Jadi perbincangan setiap teori itu, walaupun di sini huraikan prinsip utama setiap teori, of course kita akan ambil daripada rujukan, tetapi jangan cut and paste macam Madam cakap tadi. Olah bahasa dia supaya dia menjadi milik kamu. Dan setiap teori itu atau model yang kamu pilih itu mesti ada berkaitan dengan pembeli ubah kajian kamu. Jadi Madam bagi sini sebagai contoh 3 yang kamu ambil. Contohnya teori social cognitive ataupun teori ekologi Bronfenbrenner, model stem cell. Mungkin kamu mau bercerita tentang mata pelajaran sains. Jadi kalau mata pelajaran sains itu tentang sel. Jadi kamu ada sudah model stem cell ini untuk kamu ambil. Jadi kamu kaitkan dengan kognitif. Kognitif ini bagi prasekolah dia berada di label apa? Kognitif label apa? Knowledge. Contohnya, kalau knowledge ini apa pecahan-pecahan dia yang ni? Mungkin teori kedua dia bercerita tentang lapisan-lapisan di dalam ekosistem yang dicadangkan oleh teori ini. Jadi kamu boleh berbincang di dalam lapisan yang pertama barangkali, iaitu yang paling dalam, mikrosistem yang paling dalam, iaitu bagaimana hubungan dalam keluarga itu yang membentuk perasaan ingin tahu kanak-kanak tentang pembelajaran alam semula jadi, contohnya. Jadi begitulah yang kamu kaitkan dia. Dia tidak berdiri sendiri. Selepas itu 2.3 kita pergi kepada, Madam susun begini supaya senang bagi kamu susun kamu punya dapatan. Kajian lepas. Di sinilah ada kajian lepas. 2.3 kajian lepas. Lepas itu mungkin 2.3.1 kajian dalam negara. Apa hasil kajian yang terdahulu di Malaysia? Ataupun mungkin kamu mau luar negara dulu. Baru dalam negara. Whichever sesuai lah. So ini 2.3.1, 2.3.2. So apa aspek yang kamu mau kaji, yang kamu mau masukkan di dalam literature yang kamu nampak itu dalam negara atau luar negara? Maybe kamu mau lihat persamaan dia, perbezaan dia dan kelemahan daripada kajian yang terdahulu. Maka kamu buat kajian itu untuk melengkapi data yang sedia ada. Itulah yang sebenarnya berlaku di dalam dunia penyelidikan. Kita tidak berdiri sendiri, tapi kita support each other, kita hasilkan kita punya, kita put dalam sistem, kita put di dalam publication untuk orang lain baca dan mereka akan ambil itu untuk support. Kalau kajian itu mungkin kajian itu sangat sesuai untuk mereka jalankan di negara mereka, mereka akan copy kajian kamu. Ataupun kamu nampak di luar negara kajian itu sangat sesuai untuk kamu, kamu copy.
Ini salah satu juga kemahiran di dalam kajian, yaitu duplicate apa yang orang sudah buat. Gap dia adalah lokasi. Dulu itu kita tengok di luar negara, sekarang kita buat di dalam negara. Luar bandar atau pesisir pantai, kita duplicate apa yang mereka buat. So ini lebih mudah, duplication. Sebab kita akan menggunakan bahan-bahan yang ada di dalam kajian yang terdahulu itu yang kita boleh guna pakai. Di sini juga lah kita akan jumpa alat-alat kajian. Jadi jangan bagi tahu madam, kalau madam cakap apalah alat ujian kamu, oh saya baru cipta. Tidak. Kita tidak ada masa mencipta. Untuk mencipta alat instrumen itu pun memakan masa yang lama. Dan itu bukan bidang kita. Kita cuma aplikasi apa yang sudah dilakukan oleh pengkaji-pengkaji yang dahulu. Macam madam buat madam punya PhD, madam gunakan, madam beli instrumen itu di luar negara dalam US dollar hampir 1,000. Tetapi bersama dengan dia punya literature review, yaitu dia punya kebolehpercayaan, keesahan dan kebolehpercayaan. Walaupun dia sudah dijalankan keesahan dan kebolehpercayaan di negara tersebut, semasa madam menggunakan instrumen itu di Malaysia, di Sabah, di luar bandar, madam masih menjalankan kebolehpercayaan dan keesahan. Sebab madam translate daripada bahasa Inggeris kepada bahasa Melayu. Jadi ada juga pakar yang menilai bahasa. Ada 2 orang pakar yang madam minta untuk nilai bahasa yang digunakan daripada Inggeris pergi Melayu, yang dipanggil back-to-back translation. Kalau contohnya kita translate Inggeris pergi bahasa. Jadi untuk memastikan betul atau tidak, kita minta orang lain translate bahasa itu pergi English semula. Jadi kalau English yang asal dengan English yang kedua yang mereka translate daripada bahasa yang kita sudah translate, kalau sama bermakna ketekalan ataupun kebolehpercayaan dia tinggi. Kita berjaya sebenarnya translate. Tetapi kalau yang English tadi dia kasih tayang English yang asal jauh berbeza, bermakna yang Melayu itu kita kena baiki. Jadi penambahbaikan dapat dilakukan berdasarkan demikian. Itu salah satu cara dia untuk kita membuat kebolehpercayaan dan keesahan. Okey, dan juga instrumen. Kenapa kita gunakan instrumen yang terdapat dalam dunia penyelidikan yang sedia ada? Kalau macam sains, banyak mereka menggunakan model 5E. Setiap negara ataupun setiap penyelidik yang berada di pelbagai negara menggunakan 5E. Basic dia 5E itu apa? E stand for what? Tetapi setiap satu itu dia ada olahan dia menurut negara tersebut. Okey, so saya harap itu faham. Jadi banyak kamu elaboratekan di sini. Jadi jangan kamu anggap 10 literature artikel itu cukup. The more kamu cari, the more specific sebenarnya kamu dapat. Tapi kalau macam teori itu mungkin kita nampak buku lah, so kita ambil buku. Di sinilah juga kita mau the latest dalam 5 hingga 10 tahun yang lalu. Jadi kalau 5 hingga 10 tahun yang lalu bermakna 2015, bermula 2015 ataupun 2020. Di bawah itu sudah klasik sudah. Tetapi kalau teori boleh diterima, model boleh diterima. Tapi kalau literature review kita hadkan sampai 10 tahun, 5 hingga 10 tahun 2015. Jadi kalau kamu jumpa 2004 dia tidak sudah relevan lah sebab
sudah banyak penyelidikan yang dibuat. Jadi kita hadkan 2015. 2015 campur 10 tahun 2025. Nah, itu senang untuk kita tahu lah. Oke. Lepas itu 2.4 jurang penyelidikan, gap yang kamu jumpa, apa yang belum dikaji oleh penyelidik terdahulu, mengapa kajian Anda penting untuk mengisi jurang tersebut dan bagaimana kajian Anda berbeza dengan kajian sedia ada. Lepas itu kamu buat 2.5 kerangka konseptual ataupun sama ada dia theoretical conceptual ataupun kerangka theoretical ataupun kerangka konseptual. Dia ada dua. Jadi kamu kenal pasti mana satu yang kamu buat. So kamu lakar raja. Jadi sebagai contoh ini sebagai contoh lah. Boleh nampak ini? Madam show ini gambar. Boleh nampak? Gambar, tidak gambar. Oh, oke. Jadi kamu tidak nampaklah itu. Oke, Madam share untuk gambar. Oke, ini adalah contoh kerangka theoretical. Oke, sebagai contoh ini pemboleh ubah bebas, pemboleh ubah bersandar. Kamu kena pasti apa itu independent variable dengan dependent variable. Kamu kenal pasti. Madam tidak bertujuan untuk bagi kuliah yang ini. Kamu kena cari. Dan mungkin ini kalau ada pemboleh ubah moderator ataupun pengantara. Ada motivasi maka akademik tercapai. Contoh. Kalau tidak ada, jadi ini sajalah sama ada independen, independen ataupun dependent. Jadi kalau kita nampak ini anak-anak panah ini pun sebenarnya ada makna dia. Ini adalah kesan secara langsung. Jadi mungkin kalau moderator itu sama ada dia kesan secara langsung ataupun kita boleh dash-kan dia yang putus garisan, kesan secara tidak langsung. So ini sebagai contoh, ini sebenarnya kamu create sendiri. You can create your own. Tapi ini secara basic dia seperti beginilah. Pemboleh ubah bebas memberi kesan secara langsung kepada pemboleh ubah bersandar. Jadi mungkin untuk membezakan A to B adalah huraian kamu di bawah sini. Mungkin individu bebas ini apa dia? Bergantung nih apa dia untuk membezakan. Okay, this is the basic lah, basic punya gambaran. Oke, kita teruskan. Oke, itu adalah kerangka konseptual. Kerangka konseptual itu tadi adalah bagaimana kerangka ini dibina berdasarkan teori dan kajian lepas. Jelaskan pemboleh ubah bebas dan bersandar serta pemboleh ubah pengantar atau moderator jika ada. Jadi kalau untuk kamu mau melihat perbezaan dia, contohnya dalam degree kamu buat pemboleh ubah bebas dan bersandar saja. Terus kamu mau sambung pergi master, kamu buat kajian yang sama pada pemboleh ubah yang sama, tetapi kamu masukkan moderator. Jadi itulah gap dia, moderator atau pengantara itu gap untuk kajian kamu yang lepas. Kamu copy kajian kamu yang lepas, bila kamu master nanti kamu tambah moderator. Jadi itulah tambahan yang kamu masukkan daripada bab 1 sampai yang seterusnya berkaitan dengan moderator saja. Sebab
bebas dan bersandar sudah ada kamu buat. Yang kamu mau baiki adalah kamu latestkan dia punya artikel-artikel yang kamu ambil. Sebab mungkin kamu buat 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu, sudah expire sudah. Sudah mungkin kalau kamu ambil master pada 2028. Jadi 2015 sudah expire kan? Kamu akan tengok 2018 ke atas. Jadi begitu dia punya mainan orang, biasanya mainan orang di dalam membuat penyelidikan ini. Itulah kenapa kalau contohnya Madam sosio emosi, Madam sudah ada PhD sosio emosi, dan Madam mau buat sosio emosi juga untuk research Madam petik-petik daripada artikel daripada thesis Madam. Sudah sedia ada. Itu adalah gap-gap yang terdapat lah. Okay, ini Madam just bagi gambaran luas supaya kamu maybe possibility in the future apa plan kamu sebab kamu sudah semester 7. Mana tahu mau buat master. Master ni pun mau kerja kursus tetap ada disertasi ataupun penyelidikan sepenuhnya. Iaitu tidak ada kuliah selama kamu bekerja sendiri dengan tumpuan pada tesis dengan supervisor kamu. Okey, bab 2 Madam detailkan. 2 kita pergi kepada teori. Sebab tadi teori secara ringkas sejak kan. Jadi Madam perincikan lagi untuk teori tadi. Teori atau model berkaitan. Tujuan dia bahagian ini adalah memberi asas teori kajian, menunjukkan model konseptual yang menjadi rujukan serta menyokong justifikasi kenapa teori ini dijalankan. Now kita pergi kepada pecahan dia. Kamu sudah pilih teori, nyatakan teori atau model yang kamu pilih. Lepas tu kamu berbincang tentang apa relevannya teori tersebut, apa kekuatan, apa kelemahan dia. Selepas tu kamu huraikan 2.2.2, huraikan apa sejarah dia, apa konsep utama dia dan bagaimana teori itu digunakan pada kajian-kajian yang lepas. Lepas tu 2.2.3, hubungan dengan kajian ini yang kamu punya sudah. Jadi kaitkan teori dengan pemboleh ubah bebas atau bersandar kamu. Jadi tunjukkan bagaimana teori ini akan membantu kamu untuk membuat kajian tentang tingkah laku atau fenomena ataupun hubungan antara faktor-faktor yang kamu dalam kajian kamu tersebut. Sebagai contoh kalau kita lihat di sini. Kalau mungkin kamu menggunakan teori ekologi Bronfenbrenner, tujuan dia adalah untuk menjelaskan pengaruh persekitaran ke atas pembelajaran murid. Jadi kita tahu ekologi ini dia bercerita tentang lapisan-lapisan dalam sistem masyarakat kan, daripada dalam hingga kepada luar. Daripada makro sehingga kepada mikro, kepada makro, kepada apa lagi yang paling luar tu. Madam pun tidak ingat, tapi lebih kurang ada 5 lapisan. Jadi setiap lapisan itu, tapi kita berada di lapisan yang tengah. Jadi bagaimana kamu menjelaskan di lapisan tengah itu pengaruh dia ke atas pembelajaran. Mungkin teori kedua about social connective Bandura. Menjelaskan hubungan antara pemerhatian, peniruan atau motivasi sebab Bandura dia banyak bercerita tentang observation, tentang imitation. Jadi kamu jelaskan itu. Mungkin kamu mau buat mengukur tentang motivasi. Motivasi menurut si Bandura itu bagaimana? Jadi itu yang kamu kena kaitkan. Jadi 2.2.4 kritik atau sokongan teori. Kamu nyatakan kelebihan teori, kamu nyatakan kelemahan ataupun kekurangan, keterbatasan dia, dan jika guna lebih daripada satu teori, terangkan bagaimana teori-teori ini saling
melengkapi. Kalau kamu guna dua teori tadi itu, kita akan nampak perkaitan dua teori ini di dalam kajian kamu. Mungkin teori ekologi kamu mau uji tentang tingkat pemahaman pelajar. Teori yang kedua kamu mau motivasi pelajar. Jadi bagaimana motivasi ini meningkatkan pembelajaran pelajar tadi. Jadi kita nampakkan perkaitan dua teori ini di atas dua faktor yang mau kita kaitkan. Oke, prestasi dia dengan motivasi dia bagaimana? Kita mau kaitkan. Oke, Madam harap itu boleh membantu. So, tegaskan bahwa teori model menjadi asap konseptual, ini bagian rumusan, sudah kamu buat rumusan bagaimana ia dapat membantu. Oke, jadi kita tadi sebenarnya terus baru kita pergi bab 2 kerangka yang ini. Terus kita pergi yang inilah tuh tadi, Madam terlompat. Oke. Oke, ini pula perincian, tapi Madam tidak mau pergi secara secara ringkas lah Madam jelaskan. Mungkin kamu pilih tadi itu adalah broad plan. Jadi huraian teori ekologi, pendahuluan dulu kamu secara general dia siapa itu yang buat. Oke, lepas itu ini contoh penulisan sudah ya. Teori huraian dia kamu ini yang apa tadi itu Madam sebutkan, apa lapisan yang kelima tadi itu kronosistem. Tetapi mungkin kamu punya itu di dalam mikrosistem saja, dalam ekologi. Jadi dalam setiap ini dia saling berkaitan. Mikrosistem, mesosistem, ekosistem, makrosistem, dan kronosistem. Jadi setiap lapisan itu secara general kamu bincangkan, tetapi tumpuan kita adalah di mana kedudukan individu yang kita kaji tersebut. Mungkin di mikrosistem, sebab prasekolah kan terdekat dengan individu. Selepas itu ini perincian lah yang tadi Madam akan kongsikan ini juga untuk kamu lihat buat susunan kamu punya nanti. Oke, ini contoh penulisan bagi teori tadi lah. Madam terus bagi contoh. Oke, walaupun Madam bagi point form, tapi tidak semestinya kamu buat dalam point form. Kamu mesti dalam bentuk essay. Oke, setakat bab 2 ada soalan? Kalau tiada soalan bagi Madam emoji. Alright. Sekarang kita pergi kepada bab ketiga. Kita mau tamat sudah. Bab ketiga. Jadi bab ketiga ini adalah tentang metodologi kajian. Tujuan dia menerangkan bagaimana kajian dijalankan secara sistematik supaya boleh diulang oleh penyelidik lain. Saya sudah mention tadi kan. Jadi 3.1 reka bentuk kajian. Di sinilah kamu spesifikkan, kamu nyatakan sama ada kuantitatif atau kualitatif reka bentuk kajian kamu ataupun mixed method. Bentuk kajian itu sama ada tinjauan, eksperimen, kajian case, kajian tindakan, atau sebagainya. Dan kenapa reka bentuk itu kamu pilih? Ini adalah untuk menjawab soalan apa justifikasi kamu menggunakan reka bentuk tersebut. Oke. 3.2 populasi dan sampel. Populasi itu adalah kumpulan keseluruhan yang menjadi sasaran kajian. Contoh, semua guru PKK di Sabah. Jadi kamu ada data jumlah
guru-guru PKK di Sabah, kamu boleh nyatakan. Jadi kamu boleh cari di mana ini kamu boleh cari. Kamu pergi KPM, JPN Sabah, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Dapatkan data-data mereka. Kita boleh dapat visit di sana. Secara online pun kita boleh dapat informasi. Okey. Lepas tu sampel bahagian daripada populasi tadi. Apa sampel kamu? Saiz sampel dan teknik persempalan. Contohnya saiz sampel kamu dalam 32 orang. Dalam satu kelas itulah. Dalam satu kelas, kalau tidak sampai 32 orang, jadi mungkin kamu ada 2 kelas tadika, jadi kamu gunakan itu 2 kelas untuk buat kajian. Kajian kamu ini bukan 1 kali 2 kali, tetapi sepanjang semester 2. Jadi waktu itulah kamu akan kutip data buat pemerhatian, buat treatment jika berkaitan dengan kamu punya kajian. Jadi kamu mau buat untuk persempalan itu secara rawakkah, bertujuankah, ataupun stratakah, itu pun kamu kena kenal pasti. Jadi justifikasi kajian sampel, Madam minta kamu rujuk ini Creasy and Morgan ataupun Cohen. Kamu cari ini, dia menjelaskan tentang kesesuaian sampel. Kalau populasi begini, sampel dia bagaimana. So ini salah satu juga, kamu carilah the latest. Ini boleh yang tidak latest punya kajian pun boleh kamu ambil. Creasy dan Morgan. Jadi kamu masukkan ini dalam bab 3 ya. 3.3 adalah instrumen kajian. Nyatakan instrumen yang digunakan. Contohnya soal selidik, borang pemerhatian, panduan temu bual, ujian pencapaian. Kalau ujian pencapaian itu mungkin kamu reka bentuk berdasarkan model mengkali. Kalau kamu buat sains, kamu mau soalan-soalan akademik daripada sains, before and after. Ini boleh kamu create sendiri berdasarkan bahan yang kamu gunakan. Manakala soal selidik itu, mungkin ada soal selidik yang sudah tersedia, kamu boleh ambil. Borang pemerhatian, yang ini yang Madam mention tadi itu, soal selidik yang sudah kamu just adaptasi, kamu bukan cipta yang baru. Adaptasi soal selidik, adaptasi borang pemerhatian. Tapi borang pemerhatian ini kamu tengok yang standard, kalau tidak memenuhi kamu punya kehendak, kamu boleh copy borang tersebut, ikut apa yang kamu ada dan buat verifikasi daripada pakar. Jadi kalau kamu mau Madam jadi pakar untuk verify kamu punya instrumen juga boleh. Walaupun Madam kamu punya supervisor. Tetapi itu adalah bidang Madam. So kamu boleh buat surat, minta, sebab itu pun masuk di dalam kamu punya thesis. Okey, dan kamu berikan kepada pakar. Mungkin pakar yang kamu pilih itu adalah kamu punya penilaian sendiri. Jadi maksudnya adalah formality untuk kamu menyediakan mohon supaya dapat diperiksa secara lebih detail. Jadi seterusnya adalah jelaskan bahagian dalam instrumen tersebut. Contohnya soal selidik itu kamu perincikan lagi. Contohnya kalau bahagian A demografi, bahagian B skala Likert. Skala Likert ni yang suka, tidak suka, sangat suka, neutral, tidak pasti. Itu dia punya ni. Jadi bermakna, jangan kamu bingung, walaupun kamu adaptasi daripada sebelum ini, adaptasi soal selidik daripada penyelidikan yang terdahulu, sebenarnya kamu masih boleh olah mengikut kesesuaian. Di sinilah verifikasi itu penting. Mungkin yang kamu nampak itu dia bukan dalam bentuk skala Likert. Kamu mau dalam skala Likert. So, gunakan saja dia punya item-item, tetapi skala Likert itu kamu gariskan. Minta verifikasi. Maka itulah dalam instrumen ini dia bilang kau boleh percayaan reliability dan keabsahan validity instrumen itu sangat penting. So kamu masukkan ini juga. Jadi kalau ini untuk
inferensi ataupun kuantitatif. Untuk kualitatif mungkin kamu mau semi-structured punya soalan. Oke, semi-structured. Kamu akan buat depth interview. Tetapi untuk depth interview itu permulaan dia ada semi-structured. Sebab semi-structured itu adalah panduan yang akan kita tanya kita punya responden. So itu juga boleh kamu cadangkan, displaykan kepada kamu punya penilai sama ada sesuai atau tidak. Okey, ataupun dia mau penambahbaikan. Lepas tu 3.4 prosedur pengumpulan data, langkah-langkah kajian awal hingga akhir, contoh mendapat kebenaran daripada pihak sekolah, mengedarkan soal selidik atau menjalankan tembual, mengumpul dan merekodkan data. So ini prosedur pun ada dia punya langkah-langkah. Kamu kena masukkan. Menyemak kesempurnaan data sebelum analisis, termasuk tadi kan. So 3.5 kaedah analisis data. Jika sekiranya kuantitatif, kamu akan menggunakan seperti inilah. Statistik deskriptif, contohnya min, sisipan piawai, peratus dan sebagainya. Kalau inferensi, mungkin kamu buat ujian T untuk perbezaan, ANOVA, korelasi, regresi, mana-mana yang sesuai. Untuk kualitatif, mungkin kamu membuat analisis tematik, analisis kandungan, analisis data, analisis bahan-bahan yang sedia ada. Ataupun kamu mau menggunakan perisian. Kalau kuantitatif, kamu menggunakan SPSS. SPSS apa yang kamu gunakan? 14, 15, 20, 21. Ataupun kamu buat NVivo untuk kualitatif, R untuk kualitatif, atau Excel ini mungkin untuk deskriptif. Kamu mau tunjukkan carta histogram untuk min, untuk sisipan piawai, untuk persen. Excel ini memberikan yang mudahkan. Kalau kamu create sejak angka-angka, kamu mau bentuk dalam catapai, dia akan create catapai untuk kamu. So, kamu nyatakan apa yang kamu gunakan. Pertimbangan etika penyelidikan 3.6, menjamin kerahasiaan dan privacy responden. Ini mesti kamu kasih masuk. Okey, lepas tu memaklumkan responden mengenai tujuan kajian. Inform consent ini juga perlu kamu kasih masuk. Jadi kalau untuk anak-anak, inform consent itu kepada siapa? Kepada parents. Ataupun kepada cikgu. Cikgu mengizinkan. Jadi ada inform consent ataupun apa ini? Apa inform consent kalau Melayu? Inform consent lah. Inform consent, kebenaran. So, untuk responden kamu pula, responden boleh menarik diri bila-bila masa. Contoh dia menarik diri ni macam mana? Dia tidak hadir masa kamu buat kutipan data. It's okay. Ataupun dia sudah pindah sekolah, kamu pergi bubut juga dia. Tiada. Kita respect kita punya responden pada ketika itu, pada hari yang kita mau kutip data yang ke-5, ke-6 barangkali dia tidak hadir, dia sudah pindah dan sebagainya, kita tetap respect. Jadi kita adalah penyataan di sini yang ada beberapa ketidakhadiran. Jadi data yang kita guna itu adalah untuk tujuan akademik. So kita kena maklumkanlah bukan tujuan untuk marketing kah, apakah orang yang kita gunakan ini. Sebab orang sekarang ni sangat berhati-hati kan. Jadi kita kena highlightkan etika penyelidikan tersebut. Okey. Jadi dalam metodologi ini juga Madam mau highlightkan tentang Nina 2, kaedah analisis data ataupun kaedah kajian kualitatif dan kuantitatif. Kamu boleh nampak kan ni? Ada satu orang yang bersuara? Apakah
kajian kuantitatif versus kualitatif. Madam anggap kamu dengar ya? Dengar, Madam. Alright. Okay, so kajian sama ada kajian kuantitatif, kita lihat tujuan kajian, kamu sekarang akan buat pilihan, kuantitatif atau kualitatif. Jadi kalau kuantitatif itu untuk apa? Mengukur fenomena secara angka, kamu buat statistik. Kamu menentukan hubungan antara pembeli ubah, sama ada hubungankah, perbezaankah di dalam kamu punya pembeli ubah. Jadi tujuan nanti sudah kutip data, ada analisis dia, tujuan dia adalah untuk membuat generalisasi. Membuat generalisasi terhadap populasi. Jadi orang boleh dapat gambaran secara keseluruhan, oh rupanya sebabkan A, B begini. Tetapi kamu ada batasan kajian kan, jadi kita tahu bahwa walaupun kamu berjaya buat generalisasi, ini terbatas untuk kamu sudah dot-dot, ada batasan dia di sana. Oke. Untuk kualitatif, apa tujuan kualitatif ini? Untuk tujuan kajian dia adalah untuk memahami pengalaman, persepsi, makna dari sudut pandang responden. Itulah kenapa untuk kuantitatif ini dia punya jumlah responden ini lebih banyak berbanding dengan kualitatif. Kualitatif 1, 2, 4 orang sudah cukup. Tapi kalau kuantitatif minimum dia at least 32 orang paling Tetapi kalau kita prasekolah mungkin depends on kamu punya student yang berada di sekolah tersebut lah. Oke. Kenapa? Untuk menjadikan kamu punya data ini normal. Jadi kamu akan tengok tadi si Cringy and Cohen itu ada akan ada menyebut nanti jumlah responden. Jadi target responden kamu berdasarkan yang dinyatakan oleh literature lah. Oke, jadi ciri-ciri umum untuk kuantitatif, dia adalah data dia dalam bentuk angka dan numerik, menggunakan soal selidik berskala, contohnya Chata Lekert, analisis menggunakan deskriptif atau inferensis daripada sampel yang besar kepada boleh mewakili populasi. Jadi kita nampak kalau di sini angka-angka saja kan. Bagi kualitatif pula, data yang penting itu adalah bukan individu tersebut, tetapi kata-kata individu, kata-kata responden itu. Apa dia punya naratif, apa dia punya cerita, dan bagaimana pemerhatian dia. So, untuk mendapatkan data-data ini, maka temu bual yang mendalam itu sangat penting. Kita membuat analisis pemerhatian. Kita buat analisis dokumen. Mungkin analisis dokumen itu kalau kita mau tahu tentang kanak-kanak, kalau sekolah menengah, contohnya sekolah menengah, result yang terdahulu. Ataupun kalau prasekolah, kita mau tengok ulasan cikgu prasekolah dulu terhadap individu ini berkaitan dengan dia punya keterlibatan di dalam kelas. Jadi ada report. Kalau macam di Western kan, pelajar-pelajar kindergarten ini ataupun taska ini, tadika, dia ada report card yang kena bring forward diberikan kepada guru tahun 1 pada umur 7 tahun. Jadi kita ada rujukan. Kalau dulu kena panggil 001. Kad 001 itu adalah rujukan data pelajar. Oke, jadi itulah analisis dokumen itu penting untuk kualitatif. Analisis menggunakan tema atau pola. Tema itu artinya analisis dalam bentuk tematik. Jadi daripada 4 responden, contohnya kamu kualitatif ada 4 responden kamu mau ambil. 4 orang. Kanak-kanak tersebut. Kamu interview ataupun ibu bapa terhadap kanak-kanak tersebut. Kamu interview.
kamu dapat 1 orang saja responden, kamu dapat mungkin sampai 3 atau 4 tema. Adakah tema sama itu berulang pada individu kedua, ketiga, keempat? Kalau sama, apa pecahan dia? Kalau jatuh dalam kategori tema E, apa pecahan tema ini yang kita dapat daripada individu 1 sehingga individu 4? Ataupun mungkin wujud 1 saja yang tersendiri di sini oleh individu 4, ada 1 lagi tema yang istimewa, yang tidak dinyatakan oleh 3 responden sebelumnya. Oke, so itu adalah dalam bentuk tema. Jadi kita nampak rich data, not rich respondent. No. Dalam bentuk pola pula ini lebih complicated lagi. Kamu membuat aplikasi macam tadi SPSS untuk kuantitatif, untuk kualitatif mungkin kamu buat NVivo, SEM, SEM untuk mengolah kamu punya data. Jadi kalau SEM itu adalah pola-pola yang wujud, perkaitan-perkaitan anak panah yang wujud, dan biasanya ini untuk mencipta teori baru, grounded theory. Oke, so kaedah persimpalan sudah tadi kan, kalau kuantitatif dia biasanya rawak. Tetapi untuk kualitatif dia biasanya bertujuan. Jadi kalau bertujuan itu, mungkin kalau snowball itu ada bertujuan itu ada 10 orang. Tapi kamu tidak mau interview 10 orang itu. Jadi kamu tulis nama 10 orang itu di dalam satu kertas, kamu masukkan di dalam balang, kamu buat snowball, putar-putarkan dia, pick nama, 4 nama. Jadi itulah 4 orang yang kamu interview. Padahal kamu ada 10 orang, tetapi kamu pilih 4. Jadi kamu bukan pilih, oh saya suka pula si Polan, kamu pilih si Polan. Tidak. Ini juga adalah etika. Jadi kamu buat snowball itu pick the name. Ataupun kamu yang paling convenience, kamu tidak buat snowball, convenience. Dalam 7 orang itu 1 orang yang sangat dekat dengan lokasi tempat kamu pergi. Jadi kamu pilih orang itu. Berbanding dengan mungkin yang satu itu lokasi dia sangat jauh. Jadi kamu tidak pilih dia. Sebab orang yang jauh ini susah pergi tempat lokasi yang di mana kau pergi. Orang yang dekat ini senang. Jadi itu maksudnya convenience. Macam Madam pun memilih dulu, walaupun Madam kuantitatif, tetapi ada data-data secara kualitatif Madam pick, dan Madam pick convenience. Untuk lokasi, Madam pilih SK Malawa sebab justifikasi Madam, dia hampir dengan tempat saya bekerja UMS. Dan dia adalah luar bandar, pesisir bandar, yaitu SK Malawa. SK Malawa itu tergolong under Inanam. Inanam ini adalah luar bandar. Oke, so convenience. Tetapi Madam kan tadi kuantitatif, Madam bukan purposive, Madam adalah rawak muda. Siapa-siapa yang berada umur 11 tahun, itulah Madam ambil. Jadi ada 5 kelas, waktu di awam ada 5 kelas, Madam pick rawak kelas yang tercorot. Bukan karena Madam yang pick, tetapi Madam diberi oleh pihak sekolah. So itu kena tata cara dia, kita kena story lah. Convenient, dia termasuk di dalam convenient rawak muda tadi. Sebab pihak sekolah rasa sangat sesuai lah untuk saya jalankan di kelas yang tercorot ini, sebab mungkin saya masukkan input-input, sebab saya orang luar kan, untuk kanak-kanak berumur 11 tahun itu dengan motivasi pembelajaran. Oke. Lepas itu proses pengumpulan data, kita sudah sebut tadi, kuantitatif secara soal selidik berstruktur dan seterusnya, standar ujian,
borang demografi ini kamu cipta sendiri. Demografi itu kamu boleh ambil sama ada jantina, umur, suku bangsa, pendapatan ibu bapak, tetapi semua data yang kamu ambil itu relevan dengan apa. Jangan pula kamu mau ambil tentang ekonomi ibu bapak ataupun pendapatan ibu bapak, tetapi kamu tidak bincangkan di dalam kamu punya tesis. Kenapa kamu mau data pendapatan ibu bapak? Jadi kita akan dapat satu kesimpulan di pesisir bandar itu rata-rata pendapatan responden punya ibu bapak adalah sederhana. Mereka bukan tergolong berpendapatan tinggi tetapi berpendapatan sederhana. Jadi tergolong dalam B40 mungkin. Jadi kamu sudah ada data yang menyokong bahwa informasi yang menyokong bahwa data kamu ini dalam golongan B40. Sebab borang demografi ada menyatakan pendapatan ibu bapa. So ada perkaitan. Okey, manakala kualitatif dalam bentuk semi-structured ataupun tidak berstruktur. Biasanya tidak berstruktur ini akan timbul selepas kita ada yang berstruktur ataupun semi-structured ini. Ini sebagai panduan. Contohnya kita ada soalan 1. Soalan 1 kita tentang motivasi. Kita tanya dulu soalan 1 ini. Tetapi daripada soalan 1 ini kita tercreate soalan tidak berstruktur ini berdasarkan jawapan responden. Responden telah menjawab bahwa motivasi itu adalah ABC. Jadi kamu berminat untuk mengetahui A. Jadi timbullah soalan baru yang tidak berstruktur. Tadi semi-structured, bagaimanakah motivasi pelajar? Sekarang ni cikgu sudah cakap motivasi pelajar ABC. Sekarang ni tidak berstruktur, kamu pergi bagaimana motivasi A? Bagaimana motivasi B? Bagaimana motivasi C? Adakah setiap motivasi A, B, C ini saling sokong menyokong antara satu sama lain? Adakah setiap pelajar memperolehi jenis-jenis motivasi A, B, C? Jadi semua soalan itu timbul tidak berstruktur, bermula dengan berstruktur. Selepas itu pemerhatian lapangan, kamu buat observation. Tidak buat observation tanpa panduan. Kamu ada borang dia, kamu mana yang kamu ada senarai checklist dia yang kamu tandakan wujud. Contohnya checklist kamu tentang tingkah laku pelajar. Jadi mungkin borang selidik kamu ini ada 5 kali pemerhatian. Jadi apa tingkah laku tadi? Pemerhatian pertama ada tik. Pemerhatian kedua tik ada. Oh, pada pemerhatian ketiga tidak ada tingkah laku dia jenis yang ini. Keempat tiada. Kelima ada. Jadi daripada data borang ini kita sudah nampak organize, tersusun rapi. Okey, so catatan lapangan, dokumentasi artifak. Jadi catatan lapangan itu contohnya kamu mau ada nota kamu, jurnal kamu sendiri. Sebab kesian kepala kita kan kecil saja, kita punya otak ini kita mau masukkan semua mustahil kita ingat. Jadi kita bantu diri kita dengan jurnal-jurnal, nota-nota yang bakal kita akan suarakan, bakal kita masukkan di dalam data kita. Ataupun mungkin kamu mau buat rakaman suara. Contoh dalam WhatsApp. Kamu buatlah grup kamu sendiri. Mungkin kamu ada 2 handphone, kamu create grup kamu, jadi kamu rekam suara kamu. Jadi suara itu dalam kumpulan kau saja. Padahal kau juga itu dua telefon kau kan. Kalau satu telefon of course tidak dapat. Jadi ini yang sangat convenient pada masa digital ini. Pada masa musim digital yaitu kamu boleh rekam suara. Jadi daripada rekaman suara itu kamu boleh buat penulisan kamu simpan di dalam kamu punya analisis data nanti.
artifak nih mungkin kamu mau buat kajian 001 dulu dokumen lama. Inilah maksudnya artifak yang sudah jadi sejarah, tapi kita mau dapatkan maklumat. Oke, yang ini saya sudah sebut analisis data. Jadi kekuatan dari segi kuantitatif, bagaimana boleh membuat generalisasi kepada populasi yang besar, data dia lebih objektif, boleh diukur, boleh dibandingkan, dan sesuai untuk menguji hipotesis. Ingat, dalam kuantitatif tadi kita sudah ada hipotesis, kita sudah ada jangkaan jawaban. Jadi sekarang ini kita mau buktikan jangkaan jawaban itu betul atau tidak. Itu bagi kekuatan kuantitatif. Manakala kekuatan untuk kualitatif pula kaya dengan data. Dan semua data itu adalah bermakna dalam sesuatu konteks. Dia juga fleksibel dan menyesuaikan dengan situasi lapangan. So itu adalah dari segi kekuatan. Sesuai untuk meneroka fenomena baru ataupun kompleks. Dari segi kelemahan pula, untuk kuantitatif, kurang memahami konteks yang lebih mendalam, bermakna dia hanya surface. Itulah perkataan generalisasi itu sangat familiar di sini. Dan jawapan pelajar pula terhad kepada soal selidik saja. Mungkin ada soal ada yang tidak disentuh oleh soal selidik. So itulah limitasi dia. Data mungkin kosong makna jika tidak diikuti dengan kajian kualitatif. Jadi mungkin kamu ada masukan kualitatif itu untuk menyokong tentang motivasi. Sebab di dalam pemerhatian ada motivasi, tapi macam mana kamu mau ini kan? Jadi kita tidak mau data kita itu mempunyai kosong makna, tidak ada makna. Jadi kita jadikan dia makna, contoh yang tadi motivasi itu dengan kualitatif. Kita ada data yang rich berkaitan dengan itu. So dia sokong. Kualitatif pula dari segi kelemahan dia sukar untuk generalisasi sebab sampel dia kecil. Analisis pula memakan masa yang panjang. Sebab mungkin 4 orang ni saja pun sudah terlalu banyak data. Kita dapat wujudkan beberapa tema. Apatah lagi kalau 10 orang mungkin. Kalau kita mau juga 10 orang itu mau ambil data mereka, jadi kita memerlukan masa yang panjang. So, risiko bias juga akan berlaku. Ingat tuh snowball tadi itu, kita pick nama. Jadi kalau bias itu pula, saya suka lah si Polan, dia kan mesti bagi jawaban yang begini-begini. Jadi itu adalah bias. Jadi itu adalah kelemahan bagi kualitatif lah. Bias penyelidik terhadap sesuatu kajian. Dari segi situasi sesuai untuk kuantitatif jika sekiranya ada populasi yang besar, jika sekiranya kajian itu menguji teori atau hipotesis, jika sekiranya kajian kamu itu memerlukan pengujian yang tepat. Manakala untuk kualitatif ini kamu mau pula dia dari segi penerakaan, explore more, yang dipanggil sebagai exploratory. Kalau kuantitatif explanatory, kita mau explain. Tetapi kalau kuantitatif explore, kita mau meneroka lebih. Okay. So kajian memahami pengalaman individu ataupun community, dan kajian budaya sosial dan pendidikan khas, ini bagi kualitatif lah. Ringkasan dia, secara ringkas dia kita dapat gambar bahkan bahwa kuantitatif itu adalah lebar, boleh digeneralisasi, manakala kualitatif itu adalah mendalam, kaya dengan makna. Okay, so itu adalah secara ringkas kita punya penerangan tentang apakah konten kita punya PSMP ini. Ada apa-apa soalan sebelum kita tamat? Madam tadi cakap pergi laju kan?
Kalau tidak ada soalan, boleh emoji. Kalau kalau tiada emoji itu bermakna tertidur. Oke, semua emoji. Thank you. So kalau tiada soalan itu saja, kita jumpa minggu depan. Madam akan kongsikan di dalam kumpulan masing-masing tadi itu, dan kamu isi log pertama sudah kamu boleh cari kan log penyeliaan kamu sudah dapatkan? Belum, Madam. Belum. Nanti kamu ambil peluang untuk bertanya dengan Dr. Suhaida jika sekiranya ada buku panduan PSMP. Yang harian tuh boleh tanya. Sebab mungkin dia akan bagi kamu seperti apa yang Madam bagi, tapi Madam tidak mau lama. Jadi itulah Madam mulahkan. Sepatutnya sebelum semester pun kita sudah bercerita tentang ini. Jadi kamu tanya jika ada sekiranya dan apa borang-borang yang perlu diisi di dalam PSMP ini dari segi penyeliaan. Walau bagaimanapun Madam akan bagi dokumen mana yang adalah, secara detail itu kamu tanya dengan penyelaras. Mungkin ada dokumen yang Madam tidak ada. Oke, kalau itu saja. Terima kasih semua di atas perhatian. Kalau mau ulang suara untuk video ini, nanti Madam akan kongsikan di dalam Madam punya YouTube. Kalau Madam masih pandailah upload, kamu boleh tengok daripada di sana. Dan kalau belum member, kasihlah subscribe, kasihlah like. Kalau kamu ada, Madam pun akan buat begitu juga untuk kamu. Alright, so kalau tiada ada, kita berpisah sampai di sini. Madam ambil screenshot dulu. Madam mau show kehadiran. Sekejap ya. Oke. Sekejap ya, Madam mau forward dulu. Madam bagi kepada Sisi. Tolong forward di grup ya. Grup SMP. Mary Vianney. Mary Cynthia. Okay, Madam. Alright. So that's all for today. Thank you, Rostina, Nur Syafika, Fateha, Mary Cynthia, Brittany, dengan Nur Nabila. So kita berhenti sampai di sini. Terima kasih di atas kehadiran semua. Wishing you all the best buat proposal dan bagi Madam proposal seboleh-bolehnya sebelum Diva Bali. Okay? So that's all for today, tonight. Bye-bye. Thank you, Madam. Nanti Madam boleh tanya yang Madam share screen kamu boleh dapat. Oh, boleh. Madam akan share dalam grup semua yang tadi itu. Semua itu nota-nota. Itulah istimewanya yang hadirlah. Walau bagaimanapun yang tidak hadir pun akan dapat juga. Kan? So itu saja. Thank you, Madam. Hentikan sampai di sini. Bye-bye. Thank you, Madam.
Thank you, babay-lah, madam. kamu left lah, left. Kalau kamu tidak left, video tidak berhenti. Si Britney tidur kali ini. Tertidur sudah Britney.